seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. The seasons turn and change just like your mind. Like the sun gives into the moon, into the night. Time continues marching, it slowly crawls. So yeah, mi peeps, welcome back to the channel, yuh know, Spearfishing with Odin. So today, basically, mi a mek a link up with a friend. Yeah, him also have a YouTube channel, Ran Wildlife Adventure, mi peeps. Yeah, man. Show no, yeah, man. Ran. Wah gwaan, peeps. Big up unuself, yuh know. Ran Wildlife Adventure, we deh, we out here. We a go and do a thing, yuh see. We a go cook up a storm today. A nuh mi a chef still, yuh know, peeps, 'cause mi know mi bun up all fish, yuh know, so unu just stay tuned and go and vibe with we. A get di thing pon di road, yuh see. Wildlife Adventure. Yeah, man. Friend from a long time ago, yuh know. Yeah, man. So we out here, out fi cook up a storm, like him seh, mi peeps. Yeah, man. As yuh can see inna di background portion, well, fi di last week and a half, it's been a behave like this, mi peeps. Yeah, man, it's very, very, very rough. Yeah, man, so it a di best sight today. Yeah, man, so it's been a while we nuh mek no dive, mi peeps, but hopefully we can go out deh tomorrow. Yeah, man, and see what can go on if no more rain. Yeah. So basically, we just deh yah. Like mi seh, pon di seaside, we cook up a storm. As yuh can see, Captain Square deh so. Tek a walk, go look inna di water, mi peeps. Yeah, man, and we deh out here with Omar as well, Nash. Yeah, so show unu wah gwaan pon di water, yuh know. Like mi seh, today a di best sight fi di last week and a half, yuh know. Yeah, man. Sight. Time Nash a get di stick dem ready up fi di fire. Yes, mi boss. Yeah, man. Right now, a nice day, a beautiful day. And we deh with di crew. Everybody is here, yuh know. Spear. Captain Spear. Yeah, man. Captain Spear out here. Always deh pon him phone. Yeah, man. Ran. Omar, Ran deh so same way. Spearfishing with Odin back of di camera. Yeah, and yuh done know mi already. Nash himself. Mister go and chop up, chop up. See wah gwaan, yuh know? Yeah, man, a chop up di wood dem. Stick, yuh know? Stick. Yeah, man. Chop up some stick, yuh know? Yeah, man, a seaside, man, dem bwoy deh. Oh, cook one pot and chop up some wood dem. Yeah, man, yuh see. So yeah, mi peeps, basically, we just a go jump right in, yuh know, and get di pot kick off. Yeah, man, mi know unu cyaan wait fi see dat one yah, yuh know. Yeah, man, so we nah waste no time. So just stick and stay, like always, mi people. Yeah, man. So, pree wah gwaan, yuh know. Time fi get dat pot up and running, yuh know. Yeah, man. Yeah, mi peeps, yeah. Find some stick, yuh know. Cook di food, yuh know. Yeah, man. So welcome to the wildlife adventure, yuh know. Yeah, man. Some, so Muscle man, muscle man. The stone, yuh know, must been wondering what we a go do with it, for all who don't know. Yeah, man, dat a what we a go use fi mek di fire, yuh know, catch di pot. Yeah, man. Get di stick dem up and running, yuh know. Mek up di fire. Go buy a girl fi di day. Find girl by di other time, man. Plus we have a whole heap a girl a talk to, have dem man, yuh know, I'm not gonna say, but yeah, yeah. Can go get woman from all angle. Yeah, man, so mi seh time fi prepare di fire, yuh know. So I go and test it, see if it level, di pot fit and level up, yuh know. Yeah. Yeah, peeps, yuh see what I mean? Can see seh Nash love di kitchen, yuh know, mi peeps. Yeah, man, mi used to it back then, man, yuh know. Grew up with grandmother and yuh done know. Yuh see it so. All this a good look, so we did grow up with granny. So we know what fi do. In case we get left a bush. Yeah, man, so we a do it basic, yuh know, yuh know. So watch what a go on, mi peeps. Perfect. Yuh know. So a golden rule, yuh know. Yuh get di hands dem wash up and ting, mi peeps. Yeah, man. Good. Light di other fire, yeah. Season to di bone, seasoning. Yeah, man, a it we a go use, yuh know. Season to di bone. Yeah, man. A nice, eh? Season up. Some season to di bone. That pretty though, Dane. Yeah, man. Well, what that one deh? Which one? This is all-purpose. First, that nice, bro. Same brand, yuh know. Same RJ's, but, yuh know, this is a all-purpose one. Oh my God. Yeah, man. Look at that, peeps. Look eatable, yuh know. Don't nobody cook. Give it to me, peeps, raw. Pretty. And it's a brown stew style we a go give it, yuh know. Have a brown in deh fi drop inna it, yuh know. Yeah, man. Alright, peeps, so, but yuh know, drop in di browning. And this, peeps, give di meat a darker color. Yeah, man. Give it a nice finish deh. Counteract di white, yuh know? Yeah, alright. So, now massage it in now, peeps. Yeah, man, massage it in. Massage. Yeah, man, so that's it. Weh yuh seh a gwaan wid now, Nash? Mi a try fi catch up wid two a dem, yuh know. Try fi get off wid dis ting, yuh see mi, so mi can go tek a swim. Alright. Yuh know di badness? Yep. Can't come seaside and swim down. Same so. Yuh see mi so. Mi a try fi remember how yuh catch fire. Yuh know, 'cause it's been a while. Yuh know? So let's see. Weh di garlic deh so now? Let's see how, Bag like, yeah. how we gonna get this thing done. Crocus bag? Yeah. Peeps, yuh know, we a bust back di style again. Easiest way fi catch fire. Don't forget. Always remember. Cooking oil. Yuh must a wonder how cooking oil fi catch fire. But we do use it to throw some pon a napkin, whatever. Yeah man, paper towel, weh yuh call it. So a gwaan. But always leave a spot, a dry spot fi light. Yeah. Because remember, yuh can't, di cooking oil don't ignite. So yuh just leave a spot from yuh light di dry spot. That's it. From di light, a hit dat. Fire can't out again, mi peeps. So watch wah a gwaan. So we do, yuh know, we use dem bram bram, yuh know, put pon di fire. Yuh seh yuh call dem bram bram? Yeah man, bram bram we call dem. Yeah, people, is a Jamaican word fi, yuh nuh know weh dem call it in wherever country at, but yeah. Strip strip or weh dem call it. Grang grang. Or grang grang. Grang, di fire gone, yuh know. So if yuh never know, yuh know now. Try at home. Cooking oil pon a napkin or paper towel. Yeah man, to catch fire. And it's di best way fi catch coal. Coal, when yuh use jerk chicken. Yeah man. One light we call it, yuh know? Yeah. So we a go light di next fire, mi peeps, yuh know? Yeah man, and unu done see already, so we nuh haffi show unu again, yuh know? Done see. Same ting, nothing change. Yeah man. Yeah man, catch captain a come wid di wood pon di head. Catch captain. Yeah. Captain a carry di stick fi mi. One captain spear. Yeah man. Woo! Ah! Line up, put on di piece pon fire now. Yeah man, so some water, yuh know. We a get di pot up and running, yuh know, mi peeps. So we a go oil up di pot yah, yuh know, yuh know, 'cause we nuh want it black up, yuh know. Yuh rub likkle cooking oil pon it like dis. Real Jamaican style, yuh know. Yeah man, only a Jamaican will know dis. So a di meat pot dis, yuh know, yuh know. Yeah man. Yeah man, so we a go. Yeah. Well, I put it now. Hear deh? Yeah man. Peas inna pot. People, dat is di bad bwoy pepper. Done know, yuh know, man. Yeah man, hot scotch bonnet pepper, mi peeps. Yeah man, chef in di kitchen, yuh know. Peeps. Yeah man, yuh see it? Out there. Done know, yuh know, people. Ran Wildlife Adventure. Spearfishing with Odane. We deh yah. Yuh know di ting going up, so deh yah. Yeah, mi peeps. Link up nuh normal. Yeah man, dat is it. Yeah man, pepper man, pepper, pepper. Now when yuh know seh pepper, hot pepper. Now when yuh know seh pepper good, yuh know. Pepper hot. Yeah man, so lunchtime at di ocean front, mi peeps. Just come on down, get yuh lunch at Ran Wildlife Adventure alongside Spearfishing with Odane. Yeah man. Come on down for the Christmas, you know. Man, pot a drop off a fire, you know. Gwaan, peeps. Gwaan. Yeah, yo, man, I'm going out. So what you drinking now? I'm drinking rum and boom now. Yeah, man, rum and boom, peeps. Cheers. You know? Yeah, man. Oh. A peas. A peas, you know, so yuh want fire underneath, you know. So yuh can bomb it up fast. Yeah, mi peeps, so we a go check pon di meat, you know, see wah it a gwaan wid. Check if we want any water, you know. Add likkle water to it. Yeah, man, yuh know, so bad, but we add some to it, you know. Yeah, but turkey neck here, nuh easy fi cook, you know, you know. Yeah, man. Peas pot, yeah. Yeah, di peas pot a bubble. So yeah, man. Day a gwaan good, you know. Loving di day, mi peeps. Yeah, man, yuh see? Inna di background, right pon di ocean front today, you know. Still love dat location. Not my first time coming to this location, but first time coming to do a Yeah, man, cooking, so you know? Captain Spear now. A get di seasoning dem we prepare up fi di meat, peeps. Yeah, man. Normally most people peel di carrot, but dem seh di best way is to scrape it. So yeah, mi peeps, yuh done know di ting go. Mi deh behind di camera yah now. Captain Spear deh forward di camera. Prepare di rice pot yah now, you know. Peas done cook. Yeah, man. Well, basically, we never get no coconut today. So we just decide to go with di coconut powder, you know. Powder business. Yeah, man. Ready? Yeah, man. Well, vegetable done yah so, seasoning cook, cut up already. Scallion, thyme. Yeah, man. Carrot, Irish, onion, garlic. Man, coconut powder, you know. So yeah, man. Like pot up and running, you know. Yeah, man. Gwaan good. So a go season up di pot yah now, mi peeps. Season up di rice pot. You want to get a different gun? Captain Spear take over, you know. Mi deh yah deal with di video, you know. A do di video in. Yeah, man. Yeah, man. So, just stay tuned, mi peeps. Yeah, man. Gwaan in di ocean, you know. 110 length that. Show unu wah gwaan inna di peas pot, you know. Peas done. Yeah, man, see pot a boil up. Pot a bubble. Man, peas done cook yah now, you know. Show unu wah gwaan with di meat yah now, you know. Meat pot dat, mi peeps. Yeah, man. So we a go give meat a likkle test and see how far it is. You know, turkey neck, yuh haffi mek it cook properly, you know. Yeah, man. So mi a go test it, mi peeps. Yeah, man. So we a go test di meat pot yah now, mi peeps. Sail di ship and see wah gwaan. If we can come and land yah now shortly. Man, so meat a likkle test. Hot, you know. Fire. Nuh waan burn up yuhself, you know. Yeah, man. Just waan season up yah now, you know. Up. See it? Well cooked, you know. You ready? More drinks. You just watch wah Captain a deal with. Alright, good, Captain Spear. So, Captain, explain to we and tell we wah gwaan or something. Yeah, we just a put likkle sugar inna di rice and kinda spice him up a likkle. Okay. Just fi taste. We nah put nothing fi it sweet. Just fi taste. Alright. So some sugar and rice and peas, people. Coconut milk in it. Peas well cooked, see it? Soft. Yuh see, see di texture of peas. Well soft. No want no more than that. That's the cut. Press out di ginger. So yuh can get flavor can cook out, right? Yeah, yeah, that flavor cook out. Alright, alright. Ready, yuh know. That's good. Captain Spear, what you doing right here? I wash up some rice, yuh have to deal with the pot, yuh know, put in the pot. Yes, peeps, we wanna make sure the rice is clean, yuh know. Clean. Pick out the little stuff from out of it. Yep. No, but dem not gonna know. Jamaica not gonna know why. So, yeah, mi peeps, we a go turn down di stove from under di rice pot. This is how it done, yuh know. Turn down the Yeah, man, so we a go put it under di meat pot, yuh know. Yeah, catch me. Yuh know, so that's how yuh turn down di fire, yuh know. Jamaican rice and peas, people. Red rice. Yeah, man. So di rice, yuh know, up and running. Yeah, man, meat pot turn up, yuh know. Up. So yeah, mi peeps, so we a go kinda spice up di meat, yuh know, yuh know. So we a go use some barbecue sauce, yuh know, di original, yuh know. Instead of we use ketchup, we use di barbecue sauce. See it? Yeah, man. So Captain Spear up there. Right up there, right up there. So, di attention deh pon di meat, yuh know, yuh know? Yeah. Yeah, man, di seasoning, give it a likkle wash off, yuh know, di basic. Chef inna di kitchen, weh yuh seh a gwaan? Captain Spear. Yeah, we a wash up di vegetable dem to deal with di meat. So what we have in this? Well, we have carrot, we have Irish, and we have likkle garlic and onion, seh we. Okay, nice, nice. So what kind of, what? So yuh seh that's a natural Jamaican way of cooking, right? Natural, natural Jamaican style. Okay. Really natural Jamaican. Authentic. We nah talk about no knockoff or camouflage. No knockoff, no camouflage business. Original. We nuh deal with camouflage. Yeah, man. So that's how it done, mi peeps. Yeah, man. Yuh done know, yuh want one likkle piece of ginger, yuh know, and Yeah, man. Make it simmer down. Authentic cooking, yuh know. Right pon di ocean front. See it? Yeah, man. Just a stone throw away from di pot, yuh know. So yuh know seh if di water get rough away, a straight inna di pot it come. Yeah, man. Some sweet pepper. Yeah. So we hold him meat pot, yuh know, fi garnish him. Yeah, pot look pretty, yuh know. Look at this taste nice that I done. Don't lock it back yet. I'll take a picture. Wait, wait, wait. He get fucked. So yeah, mi peeps, we deh pon di spot same way a gwaan. Like, yuh know, pot a cook. People, yeah, Ran drunk. Ran is drunk, people. So we out there with Ran Wildlife Adventure. Captain Spear. Yeah, man, and your boy, Oden. Yeah, mi peeps, so. And we deh with Nash. Yeah, man, di scuba diver. Yuh know him from some of my previous video, people. Yeah, man. Yeah, yuh see him inna mi video already. Everything mi do, man. Yeah, man, and yuh see him inna Ran Free diver, scuba diver, Wildlife Adventure video, same way. Master diver, everything, yuh know. Yeah, people, I'm a teacher, people. I'm a teacher, that, people. Yuh see mi, but yuh know, I think I general, but right now I'm drunk. Look inna my eyes, I'm drinking rum, yuh know. Good Jamaican rum. Yeah, man, so we deh, food a come down to a end, yuh know. So basically, right now we a go test di pot, yuh know. Yeah, man. It done long time, man. So we a go test wah gwaan and, yuh know. So yo, peeps. See boss, yeah. Look pon him. Man, chef this, yuh know. Yeah, man, Capo Spear. He dey hide. Man, rice ready. Rice ready. Yeah, man, so meat ready as well. Meat ready as well. So wi a go tek off di pot yah now, mi peeps, yuh know. Yeah, man. So wi a go show unu how wi tek it off. Everything up and running now. No, wi nuh want no cloth fi tek off pot now, mi peeps. Too stone. Yuh see it? Kill yuh wid lips today. Hey. Yes, well, mi peeps. Right deh side deh, mi peeps. Mi a nuh expert like him, yuh know, so mi use two piece a cardboard and just hold di angle. Do wi a reveal, mek wi see weh yuh have di cap on. Yeah, man. So that's it, mi peeps. Well put together. When yuh seh shelly rice, yuh talk bout shelly rice. Well put together. Meat pot up deh. Everything. Capo. Smell good, Capo, nah lie. Yes, sir. Everything up, man. So yeah, mi peeps, one wasp nest deh a disturb, yuh know. Out fi over, yuh know, fi tek over wi pot, yuh know. Wi a go show dem seh a wi rule, a wi run things, yuh know. Yeah, go drop him inna di fire. Go drop inna di water, man. Mek him drown. No, man. Put inna di fire. Come on, man. One likkle wasp bite yuh, dat a man. Yeah, man. Rice shelly. Yuh a dry, no, no, no. Man, dem plate a kinda soft, yuh know, mi people, so unu haffi understand, yuh know. Alright, peeps. Get di meat, yuh know. Yuh haffi see dem, yuh know, it's a left hand, yuh know. Buff hand. Woy. Aye, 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 aye. Wait deh, bredda. Hot, yuh know, man. Ah. But it's something a bend up, yuh know. Plate hot. Yuh a get beside cardboard. What's up? Mi find something. Yeah, man. Yo, mi have mi dish up deh so, yuh know. Mi a go fi mi dish. One dish. More bread in the mouth of that. Cut. Yeah, man, so Ron a go eat out a fi him plate. So him nuh want inna no sanitary plate, yuh know, yuh know. Food deh, mi peeps, cyaan done. Put off this in there. Put on the one there. Yo. Mad peeps. Smell good. Yeah, man, out we out here, yuh know, right pon di ocean front. Yuh know? See it? Out there. Food inna pot a cyaan done. Just come on down, get yours. Wi cook fi di whole Saint Ann, Jamaica. If yuh deh a England, anywhere across di world yuh deh, wi have food fi yuh, yuh see it, cyaan hungry. Come on down and get a bite. Mi a go fi mi dish. Yeah, man. So mi a tek dat one deh, yuh know, yuh know. Let mi mek yuh key. See it? Yeah, man. Peace, mi a go get mi dish, I'm coming. Get di car key. Plate hot. So yeah, see it? The captain himself. Yes, sir. Tek care of di food, yeah. Yeah, man. What? Alright, that's how we run Wildlife Adventure. People, watch out. Scotch bonnet. Turn up. Jah Jah. People, mi go fi my dish, yuh know, 'cause yuh see mi, mi craving. Mi haffi have a big plate. Person, di food cook good, dat mi a talk bout. Yeah, man. Yeah, Omar over deh so, tek weh himself from di crowd. Yeah, man. Di one yuh seem to mek di bone, people, very nice. Very nice, and bone nice. Yeah, Nash, yeah, so. Yeah, she in there already? He in there already. Touch it. It touch long there. No, man, man. It touch long there. No, turn your hand back. Oh. Yeah. Praise the Lord. Yeah, man. Rice and peas bad. Yeah, man. Plate empty. This boy, man, chat dem out. Look here. Talk dem a talk. I want done already, you know. Just like Nash, we want done. Jakey come like him want more, but he afraid fi talk. No, mi nuh want more. Belly well full, man. Belly well full. The amount mi get, full to the brim. People, mi a go fi another plate. If yuh nice, a the bone mi eat. Yeah. Nah, hear mi. My own empty, I mean, they go back. Yeah. 'Cause yuh done know mi now. Alright, pon the bone mi deh. Alright, pon the bone mi a looking at. Mi a clean the bone. Alright. Alright, you know. Delicioso. Yeah, man, so Nash a go back inna di pot, yuh know, mi peeps. Mi nuh want yuh catch mi, yuh know. See deh? Go back, him a go back inna di pot, yuh know, mi people. I don't know, for just one spoon. Food bad. One spoon. No, a two, two. Alright, that's it. No pressure. Alright. Go back inna di pot, Nash. Too much camera. Yeah, man, the second round, mi peeps, yuh know. Yeah, man. Couldn't wait a minute fi it done. Start the second round, yuh know what I mean? Yeah, man, when food body bad, yuh know. Yuh go, mi know seh we nuh want no food, no. Strawberry carrot inna mi cup, people. Strawberry carrot. Right one, this brown part. Brown part. Real. And a burn this side, just brown. Hey. People, what food left back, just mi alone can go the second round. Jakey eat out a road, man, him belly full. Come go eat the patty, eat full up belly. Couldn't hold up, man. Go eat one patty before food land. Couldn't wait, man. We can't pass. Get your lick off the double, yuh know. Second round and nuff dough, man. Best part of the rice. Because when this started, first round is a nice second round, eh? A double share. So the second round done already. Look, okay, yuh go eat the next plate, yuh know. And more food still there. So yuh go inna crave, yuh know? I'm gonna play with food, man. Nyam weh yuh can't manage. Yo, mi nuh mind yuh. Confused, yuh know? See him, belly bust. So yeah, mi peeps, they a clean up back the area, yuh know. Like mi tell unu before, we haffi clean up and burn the rubbish. Yeah, man. Couldn't see why I go a little bit closer. Yeah, man, so see, we haffi burn the plates dem, yuh know. Done know. Yeah, man. Whew. So yeah, mi peeps. It was a lovely day out, I swear. Yuh know? Day nice. Food nice. Vibe nice. The little ends nice, yuh know? Spot nice. Everything nice. Yeah, man. Video nice. Fans nice. Yeah, man. So we just have a nice outing. Yeah, man. Just a get some juice. Yeah, mi peeps, so all we deh out, yuh know, belly full. So we a talk pon phone, yuh know, we a walk up and down and exercise, yuh know. Mi a go show yuh something. Yeah, man, so Ran Wildlife deh. Fire deh, so. Yuh see my pot? So a gwaan. Excitement, yuh know. I see it there. So a gwaan, video call a gwaan, a show what we cook. So yeah, mi peeps. Out here, out here. We love the spot. So we just a go and breeze out a bit when we ready fi move. Yuh know? But a couple minutes from now, we just a go end the video, yuh know? But we still a go and full joy the little spot, the little outing. Yeah. Yeah, man. So, yeah, people, they a go pack up here now. We head home here now. Pack up everything. Yeah, man. a go bring di dishes dem to home and get dem wash up, yuh know. Yeah, man. Ron over deh so a pack up him camera accessories, yuh know. Yeah, man. No, Nash a pack up di pots dem, yuh know. Omar right here. Out there, yuh know. Captain Spear. Up front, original. Yeah, man. Bwoy, too, Ron belly full, him run lef all him plate. Plate, him forgot. Yeah, man, him forgot him plate. Pack in everything. Yeah, man, so reach di car now, mi peeps. Wi just a pack in everything, yuh know. So unu done know, from unu see dat part right, yuh know seh a home time, yuh know. Yeah, man. Big job, boy. So I turn di Igloo straight way. Straight way? Yeah, man, Igloo go same place, man, like how it stay. Yeah. Yeah, man. Yeah, man, like, rock, same thing, rock inna turn back. Use this and catch. Yeah, man, too nice, Captain haffi mek sure. Yeah, man, wi haffi mek sure. Save him Bombay. Yeah. So I go and be, Ron haffi exercise out, people, yuh know, belly full. Some man a exercise out here. Come to an end, yuh know, finally. Yeah, man, so yuh done know. Wi a go head home, yuh know, mi people. Everybody have a merry time out, yuh know what I mean? One and all. Yeah, man. 50-50 to 100%, peeps. Hey. Yeah, man. Roll out di bike dem. Bikers dem a roll out. Friday, yuh know. Yeah, man. Is it? That is it. Yeah, man. One Wildlife. Yeah, man. Ron Wildlife Adventure, mi peeps. Yeah, man. And your boy Odain here. Omar. Nash. Was a good outing, yuh know. Yeah, man. And di Captain Spear, mi peeps. Yeah, man. So thanks fi di support, yuh know, like always, mi people. Yeah, man. And wi love dat location, mi peeps. And think wi a go come back at dis location, but wi think a go go a likkle more up to di beach. 'Cause mi hear dem have a spot up deh like a pool weh wi can have a swim. Yeah, man, so stick and stay around. Yuh never know what a go be di next adventure, mi people. Yeah, man, so until then, catch up over inna whichever adventure, mi peeps. Yeah, man.